Nitâk pha unaute, a masapen in tu nitâk hun pha ei petu Pa Pathian chung in kipâk thu um hen la, maicham siam kit thei ding ah Lalpa'n ei mapui a, tu nitâk ah maicham thupi ding ah i guanggal uh ahile Khrista kingaitawmna etton ding ti ahi. Bible châng, Pathian thu, Pathian lekhabu thiangtho, Philippite kiang ah sawlchâk Paul a lekhathot panina châng 1 apat châng 11 kikâl simna nei hitiu. Philippi bung 2 châng 1 apat 11 chan sim hitiu. Chutichun, Khrista ah lungmuanna himhim, hepina, thamuanna himhim, thagau pawlna himhim, lainatna leh lungsiatna himhim a um chun, lungthim mun khat ah um in, hepina mun khat nei in, thugual ah lungthim mun khat ah um in, ka kipâkna subukim un. Kikhenna ding a hem, kilopisakna ziak a hem ah bangma bawl lo in, mi zosia'n kingaitawm tak in ama sâng ah midang phazaw'n guat chiat uh hen. Kuama'n ama â ding bep en lo in, midang â ding le en zaw hen. Zia lungthim Jesu Khrista a um kha nangmau ah le um ta hen. Ama chun Pathian gual ah um, Pathian tawh kibang ah um chu thil khiak la thei ah ngailo in, himaleh ama chu mihing ah hung kisiam in, suak gual ah hung kihiniam in, mihing mêlpua siam in a hung um ta'n, mihing gual ah hung piang in, ama leh ama hung kingaitawm a, thi tiang ah thu zawm in a hung um a, cross ah a thina ngei chu. Ziaziakchun, Pathian in ama chu sâng tak in a chawisâng a, min zosia chung ah min chungnung pen chu a pe tai. Tichun, Jesu min ah mi zosia a khupdin ua, van chung, lei chung leh lei nuai ah thil um zosia leh lei zosia'n Pa Pathian lopina ding ah Jesu Khrista chu Lalpa ahi, ti a puanna ding un. Lalpa'n a thu hing i sim lat zosia chu i chan chiat un ei malsawmpiak ta hen la, pauchapna nei tiu. Lungsiatna, hepina kamau ei puitu Lalpa, tu nitâk ah ka Lalpa Jesu Khrista kingaitawmna leh khawvel a hun zawnate ka hun sim lang ua, hun gen belap dingin ka kisau a, zia gual hun pha ei petu a masa'n la kiang kipâk thu ka gen ahi. Ka sim lat tâkteu leh ka hun gen kit dingteu leh ngaithatute ka chan chiat ua ei malsawm ah, kei a puangtu leh gentu ngei le nangma'n ka mûk ka kamte, ka ngaituanate ei mat piak ah, la thu hing ahi bang tak ah Lalpa, hun gen thei, hun bawl thei ah malsawmna tamtak ka nei khawlawnau leh nangma lopina i theina dingin a thak ah ei malsawm ah ei umpi dingin ka Lalpau Nazareth Jesu min ka don uhi. Amen. Khrista kingaitawmna etton ding ti hi Bible châng, Pathian lekhabu thiangtho i simnau in i vak mu thei tau a. Chun, i het ding uh, tuni thu a chuam chuam ah vak gen thei ding ah chun, tuni i point pakhatnau ah Jesu Khrista lungsiatna nei ah ama ah kituklutna nei ding ti hi i vak he thei ua. Zia umzia chu Pathian hepina nei ah kingaitawm ah kilopisak lo ding, chuleh mani masial lo ding ti zia chu i vak he thei ua. Zia lungthim Jesu Khrista um kha nangmau ah le um ta hen ti hi Philippi i simnau bung 2 châng 5na'n i le gen ta. Chun, a panina ding ah chun Jesu Khrista kipiakna chun ama nungzui hina le a latsak leh ei latsak hi ti hi i vak mu kit thei ua. Zia umzia chu midangte poimawna hiat a panpi ding, dawl ah panpi ding, a kul a poimawte bawl ding, ei sâng ah midangte hi a poimaw zaw leh a phazaw ngai ding ti i mu thei ua. Chun, a A pathumna chun, Jesu Khrista lungsiatna umte chun tu hun ah thil kul leh poimawte a hiau in a bawl sek ui, ti i vak mu thei kit u. Thil a mamaw leh a bawl ngai sekte hi, etsakna'n pauchapna tawh midangte panpi ding, midangte tawsot ding, midangte â ding ah bawlpiak ding, pauchap piak ding leh a dang dang i mu thei ua. Chun, i mute â ding ah chun khatlaw a kul tak zet ahi dan le i mu thei ua. Thagau lam ah basam tate leh thagau lam ah i mu tate â ding le thil poimaw hi tak ah vak zil thei ding, vak mu thei ding i mu kit u hi. Chun, a palina chun, Jesu Khrista kithopna, kithuamna ah chun kingainiamna a um in, zia kingainiamna chun chawisângna ngah ding ahi ti i mu thei a. Chun, Romte bung 13na châng 14na i et ah chun, Khrist Jesu ah chun kithuam un, na gitlonateu haisan un. Tichun, thil a poimawteu leh a kul a poimawte Lalpa'n hung bawlpiak ding ahi ti i mu thei ua. Khawvel dan gual a um lo ah, Jesu Khrista leh Pathian in dan ei bawlpiak leh ei kinepnate dan ah i um ding zawk ahi ti i vak mu thei kit u. I thutawpna pen ding un, Jesu Khrista chu Lalpa ahi ti lei zosia leh mi zosiate'n puandawna nei ding, khupdin ah puandawna nei ding ti hi i thusimna'n i vak mu. Khrista kingaitawmna chun tamtak ah hun ga sua ahi dan i vak mu thei, he thei u. Eite'n le tuni Jesu Khrista a enton ah a kingaitawmna leh khawvel a zawnate hi bang ziak a hem ti hi a Pa Pathian thungaina leh tuni a kingaitawmna leh thil midangte â ding ah a bawl phat ziak ah zia gual chawisângna, lei leh van ah thuneina piak a um ahina a kilang a. Tuni hin nang leh kei Lalpa Jesu Khrista'n zia khawvel ah um himaleu hin, zia khawvel dan gual a um lo ah, khawvel zawna nei ah Jesu Khrista enton ah ama kingainiamna leh ama a Pa thumatna leh ama thuzopna gual ah Lalpa'n um dingin ei doi a. Tuni'n Lalpa'n zia khawvel zawna chang dingin nang leh kei ei mapui in ei umpi ta hen ti chu i thutawpna hi hen la, Lalpa'n a thu hing i simlatte, i genlatte zosia i chan chiat in ei malsawmpiak ta hen.